بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай, Дала мукъалахь, тахана кӀиран дийнахь дара дарс, сектанаш лаьцна дуьйцуш дара вай. ТӀаккха шиӀа бохуш волу секто хӀун дина аьлча, история ислама аьлла дуьйцур ду вай. ШиӀа бохуш волу секто, тӀаккха шиӀа батӀиния къаьстина, цара хӀун лелош хилла аьлча, история ислама. Цара тешнабехк беш, бойуш хилла хьуна, тӀаккха коьртехь белуш болу нах, амирш, султанаш, халифаш дуй хьуна, Ӏелам нах бойуш хилла цара, хӀунда аьлча, корта дӀабаьлча, кхидолу къам хӀаллакьхилла дӀадолу. Корта дӀабаьлча бохург ду, Ӏелам нах дӀабевлча, амирш, султанаш дӀабевлча, корта дӀабаккхар лору цара. Корта дӀабаьлча, тӀаккха дуй хьуна, уммат хӀаллакдан атта долу дела шайна, цара и болх беш бу оцу шиӀаш. Бехк ма билла шара, дӀайийна сан. ТӀаккха шиӀаша: قادة وعلماء تم اغتيالهم بيد الشيعة الباطنية. ТӀаккха шиӀича куьйгахула дуй хьуна, тешнабехканца, предательски дуй хьуна, были убиты бохург ду-кх иза, оцу шиӀаш бойуш хилла-кх, Ӏелам нах, хьалхабевлла болу нах бойуш хилла цара, корта дӀабаьккхича, тӀаккха бусалба уммат, ахӀлу сунна, дӀаболу, гӀелло, ткъа шаберш дӀа ца бовла, айя церан община гӀелло дӀайолу-кх. Иштта тарихангахь дуьйцуш ду-кх хьуна, уьш цӀийх буьзна бу шиӀаш. Как шайна яц цара, амма вуьшта бусалба наха цара бойуш латтош бу. فقد أكثروا من آلة القتل خاصة في القرن الخامس والسادس. Пятый, шестой векехь, къаьсттина ду, пхоьалгӀа, ялхалгӀа век ю, хиджри, оцу хенашкахь къаьсттина дукха дуй хьуна тешнабехканца байина хилла хьуна цара. فهل تعرف أبرز من قتل بأيديهم من العلماء والقادة؟ Уггаре бойуш болчарах муьлш бойзу хьуна? Известначарах, бойуш болчарах, Ӏелам нахах, султанашах, амирашах муьлш бойзу хьуна? ШиӀаша предательски были убиты через рук шиитов, именно руководители, султаны, халифы, учёные. Итак, дальше. هذا ثبت بأسماء القادة والعلماء. И сецдеана ду-кх хьуна боху, хьалхабевлла болу нах цара байара, как дуй хьуна руководителаш, коьртахь болуш болу нах, Ӏелам нах. الذين اغتيلوا بيد الباطنية الشيعة في التاريخ الإسلامي. Исламский исторингахь цара тешнабехк беш бойуш хилла хьуна. Масалан, бусалба нахана юккъехь цхьа учёный юкъавелла-кх, кхетам болуш. Учёный хилийта и химик, ядерщик, цара тешнабехканца вей дӀавоккхуш хьуна цара, иштта оцу шиӀаша вайна гур ду, церан тарихангахь цара сотрудничать деш, крестоносцашца, монголашца сотрудничать деш, бусалба нахана юккъехь Ӏаш хилла уьш, бусалба нахана юккъехь Ӏаш болу тешнабехк беш, бусалба нах, къаьсттина хьалхабевлла болу нах, бусалба нехан Ӏелам нах уьш хӀаллакбеш хилла хьуна цара. ТӀаккха боху, خلال قرنين, пятый, шестой векехь ду шуна хиджри вай дуьйцуш дерг. وخاصة, къаьсттина дуй хьуна, أثناء فترة الحروب الصليبية. ТӀаккха крестоносцаш чубалале хьалха дуй хьуна, цара бух кечйина хьуна аса крестоносцашна, тӀаккха крестоносцаш Европе чубаьхкина бу, уьш бусалба нехан лаьттанаш тӀе, оцу шиӀаша, как дуй хьуна, вай бийцина болу батӀиниташа, уьш исмаӀилиташ бу, тӀаккха цара дуй хьуна, алавиташ бу, и разный ду шиӀаша, цара бух кечйина, муха кечйина бух, руководителаш бойуш, коьрта болуш болу нах бойуш, как аббасидский халифаш санна, омейядский халифаш санна, я дуй хьуна, Ӏелам нах цара ма байара дуй хьуна. Тахана и лелош бу шуна уьш. Тахана а бу шуна уьш и лелош, бац аьлла дац шуна. Ӏелам нах, исламский центраш чохь болуш болу нах хӀаллакбеш, бойуш хӀумаш леладо цара. ТӀаккха: وسيتبين لنا ضخامة الدور البشع لتلك الحركات في القضاء على فعالية الأمة وحيويتها. Уммат дуй, оживлённый долчуьра и дӀадоккхуш дуй хьуна, ирчаш дуй хьуна, роль играть йина бу-кх уьш боху и шиӀаша бусалба нехан цӀий Ӏенош. Ӏелам нехан, коьрта болуш болу амираш, султанаш, халифаш церан. في قضاء боху, في قضاء, дӀайоккхуш дуй хьуна. ХӀун дӀайоккхуш? Коьрта болуш болу нах дӀабехчахьа, как дуй хьуна, активный Ӏелам нах дӀабехкачехьа, также дуй хьуна активный болуш болу амирш, султанаш уьш дӀабехкачехьа, хӀун хуьлу? Хьайвети, оживлённый долуш долу уммат дӀадолу-кх дуй хьуна. Просто упадок дуьйцу-кх иза ду. في صراع دائر بين المسلمين وغزاة الصليبيين. ТӀаккха къовсам хилла-кх, хӀун къовсам? Бусалба наханий, тӀаккха кристаношний, бусалба нахана тӀелеташ болчу, Ӏаран Ӏибадат деш болчу, царна юккъахьа хилла долу хьал. Оцу юккъахьа, как шпионаш дуй хьуна, роль играть еш хилла-кх шиӀаша бусалба нахана дуьхьал. ويتضح لنا من سلسلة الاغتيالات وتوقيتها. Хьан гучудолу хьуна вайн боху хӀинца, цепочка юй, зӀе дуй хьуна, цара тешан бехк беш, предательские убийства олу цунах, тешан бехк царна, цара байъан болу, муьлха хенахь байъан бу аьлла дуьйцур ду вай хӀинца. ونوع الشخصيات, муьлха нах бу уьш байъанаш, ملاحظات في غاية الأهمية منها, чӀогӀа тидамане лаца дезаш ду хьуна и боху. Хьалхара дерг, أن الذين قتلوا على أيدي الباطنيين, оцу батӀинийчу шиӀича вийнарг мила ву хьуна аьлча, كانوا يمثلون مراكز القيادة والتوجيه في ميادين السياسة والفكر والجهاد في سبيل الله. Цара муьлхаш бойуш хилла оцу шиӀаша, батӀинийча, كانوا يمثلون, уьш централизовать дина хилла и бусалба нах, Ӏелам нах, султанаш, централизовать дина эр ду-кх вай. مراكز القيادة, как центраш, как централизовать дина, как руководительша, коьрта должносташ йолуш болу нах бу буьйцуш, султанаш, халифаш ду, амирш. والتوجيه في ميادين السياسية, как политический деятельш цара ма байъара, как Низамул Мулк цара ма вер дуй хьуна, сельджукский государство тешан бехк бина. Иштта ду идейный болуш болу нах бу, хьалабалла бу бусалбане, уьш дӀабохуш хилла-кх цара. То есть, ну, идейный вай ма аьллара, Ӏелам нахий, тӀаккха амирш, султанаш, халифаший. Джихадаца Делан новкъа къахьоьгуш болу нах дӀабохуш хилла цара. Гур дац хьуна цкъа а шиӀаша керста нахана дуьхьал гӀазот дина аьлла, гур дац хьуна цара. Хьанна дуьхьал деш ду цара? Бусалба нахана дуьхьал деш ду цара. Обычно хӀинца, кхин дальше теманаш хир ю вай, цара, хӀинца, масала, Саудовская Аравия хьаьж цӀа бахана болу нах цара муха бойуш бу. Чу газ хийца, горчичный газ хийцина цара муха байна. Кхидолу дуй хьуна, даже современное время боху вай. ТӀаккха цара, вуьшта Американ ду, тарш ойбу цара, даккхий къамелаш до цара, тӀаккха, хӀокхуьнан, кинош моьгӀур ю цара ду, шаьш тӀом беш бу аьлла жуьгташ дуьхьал. Амма уьш цхьа а жуьгташ дуьхьал бац, хӀунда аьлча жуьгташ уьш кхоьллина болу дера, жуьгташ Ӏабдулла бин Саба бохуш волчо организовать бина болу дера и нах ду. ТӀаккха шолгӀа дерг, أن تصفية هؤلاء كان خدمة متعددة لخدمة الصليبيين من جهة ولقيادة المذهب الإلحادي الخبيث من جهة أخرى. Цара хӀун деш хилла, бойуш дӀабохуш хилла хьуна цара, амирш, султанаш, халифаш, Ӏелам нах, гӀуллакх деш, жӀаран Ӏибадат деш болчарна, кристанашца, иштта, ولقيادة المذهب الإلحادي, иштта шен дуй хьуна, Дела вац бохуш болу нах буй, царна дуй хьуна гӀуллакх деш. Боьха и мазхӀаб дуй, и чу дахьаш, коммунизм иштта чу еана хьуна цара, бусалба наха гӀелбинчул тӀаьхьа дуй хьуна. Как османаш цара гӀел ма бара дуй хьуна, также сельджукаш цара гӀелбеш, аббасидаш дуьхьал а болх бина цара, амиядаш дуьхьал а болх бина цара. من جهة أخرى элира кхо, иштта как дуй хьуна, жӀаран Ӏибадат деш берш чубалийна хьуна цара, шайн шпионажца, шайн дуй хьуна тешан бехкашца барца дуй хьуна. ТӀаккха من جهة ولقيادة المذهب الإلحادي. ТӀаккха шаьш ма байуш оцу коьртахь дуй хьуна, Делан дин дохош долу мазхӀабан коьртахь, Дела вац бохуш долуш мазхӀабан коьртахь бу уьш. ТӀаккха го вайн кхозлагӀа дерг хӀун ду. أن كثيرا من الضحايا الاغتيال قتل وهو صائم. ТӀаккха дуккха байанаш буй уьш, муха хилла хьуна церан вер боху, и жертваш ю церан байан болу, дукха берш, бер хилла хьуна боху багахь марха долуш. أو في وقت تأدية صلاة الجمعة, я рузбан ламаз дечу хенахь, أو خلال مجلس للوعظ, я хьехам бечу хенахь, الديني, динан хьехам бечу хенахь, والإفتاء في بيوت الله, я Делан цӀа чохь хьехам бечу хенахь, фатва лучу хенахь, жоьпаш лучу хенахь, религиозный, динан жоьпаш лучу хенахь. وسنذكر هنا اسم المغتال والسنة التي اغتيل فيها وكيفية وقوع حادث الاغتيال. ХӀинца вай хьахийр ду-кх шуна боху, вийна волу стеган цӀе а хьахийр ду вай, шо а хьахийр ду вай, муьлхачу шарахь вийна ву иза, التي اغتيل فيها, муьлхачу шарахь вийна вара иза аьлла. ТӀаккха и муха вийна вара аьлла, дуьйцур ду вай, حادث الاغتيال, и вер тешан бехк царна. Хьалхара дерг, خليفة مسترشد بالله العباسي, аббасидский халиф хилла-кх Мустаршид Биллахь бохуш, И вийна хьуна цара 529-чу шарахь, 529 год хиджри ду иза. هجم عليه بضعة عشر من الباطنية. ТӀаккха 10 сов батинит вуй, то есть шиит. Цара нападение йина-кх шуна боху, وطعنوه بالخناجر, шайн кинжалашца дуй хьуна, уьш дечча байина хьуна. ثم مثلوا به, цул тӀаьхьа издеваться дина цара цуьнан дакъана тӀехь вийначул тӀаьхьа иза. ТӀаккха шолгӀа верг хӀинца الخليفة الراشد العباسي، وذلك سنة, тӀаккха халиф вийна кхунна цара боху, ар-Рашид олуш ву аббасидский. 532-чу шарахь, 532 шарахь. اغتيل غدرا في أصبهان. Асбахан бохуш йолчу меттехь дуй хьуна, оцу шайн Асбаханехьа цара и вийна кхо. الوزير, кхозлагӀа мила ву хӀинца? وزير نظام الملك السلجوقي, Сельджукъи олу цунах. Сельджукский министр ву иза ша, советник хилла, министр хилла, дика политика йойуш хилла иза, цуьнан дика язйина книга а ю, ша шариатский политика юьйцуш ду. ТӀаккха نظام الملك السلجوقي, тӀаккха управление эр ду кхой, цхьа белхашкахь балха лууш волу саг, организацешкахь хуьлийла иза, компанешкахь хуьлийла, бизнес-компани хуьлийла иза, оцу Низамул Мулк ву дуй хьуна, шариатский политика Ӏамийна царна адам хӀуманна дика тӀехь кхуьу дуй, муха лела еза иза аьлла. Как менеджмент олу кхой тахана, управлять муха дан деза аьлла, белхаш ду. Оцу политикахула дика тӀехь кхуьу. وسنة, муьлхачу шарахь вийна ву иза боху? ТӀаккха 445-чу шарахь. То есть 80 бехк ма биллаш. 85-чу шарахь, 485 год хиджри. تقدم إليه الباطني في صورة مستغيث. Батинит шиит вуй тӀевеана хилла кхунна цуьнан боху Низамул Мулкан тӀе, оцу вазиран тӀе, орца доьхуш волу саг суьртехь, гӀо оьшуш. أما لما اقترب منه طعنه بسكين وقتله. Цуьнан герга ма ваханехь гӀо доьхуш волу саг, сагӀа доьхуш саг муха хир вара? Масалан, герга ма ваханехь, дӀа а деана, цо цуьнан кинжал Ӏоьттина вийна хьуна иза. Обычно цара кхин хӀун деш хилла, оцу кинжалаш тӀе дӀовш хьокхуш хилла хьуна царна, хӀунда аьлча сиха и верхьама. И деш ду цара имамашца, Ӏеламнахаца дуй хьуна, султанашца, халифашца бусалбанех. ВоьалгӀа верг мила ву хӀинца? Цундела бусалба наха, Ӏеламнах ларбойла аша, имамаш ларбойла аша, бусалбанех шариатский правительш а ларбан безаш бу-кх, бусалбанех корта. ВоьалгӀа верг боху хӀинца الوزير نظام الملك олуш ву хӀинца. وزير نظام الملك Абу Наср олуш ву хӀинца. وذلك, и муьлхачу шарахь вийна? 503-чу шарахь. 503 шарахь. وثب عليه جماعة من الباطنية وهو يؤدي الصلاة في الجامع وجرحوه عدة جراحات. Цара хӀун дина цунна? ТӀе а кхаьтта, иза шиитский, батинитский жамаӀат тӀе а кхаьтта, ламаз деш вара кхунна боху маьждигехь иза. ТӀаккха тӀе а кхаьччул тӀаьхьа ранениш, човнаш йина кхунна цара цунна. عدة جراحات, масийтта чов йина, оцунах вала велла тӀаьхьара. ПхоьалгӀа дуй хьуна, вазир Абул Махьасин Абдул Джалил Дахстани бохуш ву хьуна. Дахстани. وذلك سنة, тӀаккха 495-чу шарахь, 495 год хиджри ду иза. عدا عليه شاب باطني, шиит батинит тӀелетта цунна, тӀаккха وجرحه عدة جراحات مات بعدها, масийтта чов йина цунна, цо цунна, тӀаккха урс диттина, кинжал диттина, иштта цул тӀаьхьа вала велла оцу човнашах. ЯлхалгӀа верг الوزير الكمال أبو طالب السميرمي. И муьлхачу шарахь вийна? 516, 516-чу шарахь вийна шуна иза. وثب عليه الباطنية, тӀаккха шииташ, батиниташ тӀелетта цунна, وهو سائر في طريق ضيق وقتلوه. Готта некъахула воьдуш хилла иза, цара иштта вен а вийна шуна иза. Оцу шиӀаш дина ду шуна иза, оцу вазирца. То есть баккхий хьаькамаш, вазираш санна, иштта халифаша, элира вай, султанаша, Ӏеламнаха, имамаша бойуш хилла цара. ХӀунда бусалбанех корта дӀабаккхеш, бусалбанех корта дӀабаьккхаш, тӀаккха тобанашна бекъало уьш. Тахана муха бекъабелла бу хийлаза къаьмнашна юккъехь, хийлаза пачхьалкх хилла, и пачхьалкх тобанашна юкъаелла. ХӀунда аьлчахьа, и дин лардан ца хууш болу нах хилчахьа, иштта хуьлуш ду иза ду. الوزير معين الملك бохуш ву Абу Наср хӀинца, ворхӀалгӀа верг. وذلك, муьлхачу шарахь вийна иза? 521-чу шарахь. وثب عليه الباطني, цунна тӀе а летта кхунна батинит шиит, وهو غافل مطمئن فقتله. Иза гӀопал волчу хенахь, паргӀат волуш, шен гӀопал волчу хенахь, тӀелетта дуй хьуна, вийна кхунна цо иза боху. وكان هذا الباطني يعمل سائسا لخيل معين الملك ليصل إلى هدف. ТӀаккха и болх беш хилла кхунна, говраш управлять деш и ду-кх вай, говраш дола деш царна тӀехь дуьйхьа. Болх беш хилла иза, и шиит дуьйхьа. Муаййин, тӀаккха билгал йолуш йолу королевский говраш ю уьш. ليصل إلى هدفه. Ӏалашоне кхача гӀерташ хилла иза и ве. То есть, мила ве? Вазир. Муаййин ал-мулк. Дика ду. БаргӀалла вегинца. Ал-вазир Адуддин, Адуддин, бо, Дин, Адуддин. Абул-Фарадж бин Раис Руаса. ТӀаккха как премьер-министр санна хилла иза, 573 годехьа шарахь вийна иза, تقدم إليه جماعة من الباطنية, тӀелетта кхунна цига батӀинийча цуьнан, في صورة الفقراء ومعهم رقاع وهو في طريقه إلى الحج. معه رقاع. ТӀаккха тӀелетта хилла кхунна хӀинца цу вазирана, Адуддин боху Абул-Фараджин. ТӀелетта-кх жамаӀат батӀинийча шииташха, пекъар нах бу шаьш аьлла представиться дина хилла церан. ومعهم رقاع. Цаьрца кехаташ хилла-кх тӀехь язйина долуш. Хьаьж цӀа боьлхучу хенахьа, бусалба нах хьаьж цӀа боьлхуш болу некъ буй, цигахь дуьйхьа. فتقدم إليهم أحدهم وضربه بالسكين. ТӀаккха тӀевахана-кх миска стаг ву аьлла представиться дина, пекъар стаг ву аьлла. ТӀаккха цуьнан тӀе ма ваханехь, цо хьаладаьккхина, тӀаккха урс Ӏоьттина цунна. وتبعه الثاني والثالث, кхозлагӀчо, шолгӀачо, кхозлагӀчо урс Ӏоьттина цунна баха, иштта вийна и вазир, хьаьж цӀа оьшуш волчу некъахь. ИссолгӀа верг, мила ву цаьрца вийнарг, вазир ву-кх иза, министр. Низамул-Мулк МасӀуд бин Ӏали бохуш ву кхунна вийнарг. وذلك муьлхачу шарахь, 596 годехь, 596-чу шарахь, олу цунах вай маттахь аьлча. قتله الباطنية غدرا, батӀинийча тешан бехк беш вийна кхунна иза баха юха. ИтталгӀа верг, ал-вазир Фахрул-Мулк Абул-Музфир Ӏали бин Низамил-Мулк. وذلك и муьлхачу шарахь вийна, Фахрул-Мулк бохуш ву, Абул-Музфир. Ӏали бин Низамил-Мулк. И дера вийна 500 шарахь, ай, 500-й годехь вийна иза. Хиджри. تقدم إليه شاب من الباطنية, батӀинийча волуш волу кӀант тӀе а веана, وهو يتظلم وفي يده رقعة. Цуьнан куьйгахь кехат хилла-кх дуьйхьа дӀаязйина шен жайна муха хуьлу тахана ду. И ша цхьа يتظلم зуламехь ву ша бохуш санна ду. وبينما كان يقرؤها, Ӏин бехк ма биллалаш, тӀаккха Ӏиндах кӀелахь ву аьлла, иштта кхеташ ву со кхузахь, وبينما كان يقرؤها вазир, вазир доьшуш вара и боху и кехат, وثب عليه ذلك الشاب, и кӀант цуьнан тӀелетара хьо боху, بخنجر كان معه وقتله, шега долуш долу и урс Ӏоьттина, и кинжал олу цунах, цуьнца вийна хьо цо и вазира. ТӀаккха амира Билкабик Сирмиз бохуш ву, 11-гӀа ву цара вийна. 493 годехь вийна хиджри, طعنه الباطنية بسكاكينهم غدرا فقتلوه. ТӀаккха урс Ӏиттина хьуна цара шайгахь долуш долу аршца, батӀинийча тӀелетта, иштта вийна хьуна цара боху. Доверие боьлху уьш, тӀаьххьара тешан бехк царна вуьйш хилла царна. ТӀаккха 12-гӀа верг, ал-Амир Мавдуд бохуш ву хӀун баха. وذلك سنة 507-чу шарахь, 507 годехь, وثب عليه الباطنية, цуьнан тӀелетта хилла батӀинийча. بعد فراغه من أداء صلاة الجمعة, рузба ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, في جامع دمشق, Дамаскера маьждигехь. وقتلوه, иза а вийна хьуна цара. Ал-Амир хӀинца Ахьмад бин ИбрахӀим Равади бохуш ву шуна. 510 года, 510-чу шарахь вийна, تقدم إليه رجل من الباطنية وهو يتظلم ويبكي، ومد إليه رقعة سأل أن يوصلها له إلى السلطان. Цо хӀун дина хӀинца? تقدم إليه, цуьнан тӀевеана кхунна رجل, оцу амиран тӀе. ТӀаккха батӀинийча волуш ву. ويتظلم, тӀаккха ша يتظلم, тӀаккха зуламехь ву ша аьлла кхеташ ду шуна, бехк ма биллалаш кхузахь текст тӀехь. ومد إليه رقعة سأله. ТӀаккха цуьнга рукъат боху, язйина кехат жайна санна дӀакховдийна хилла. Хаьттина цо цуьнга, аьлла-кх цо цуьнга боху, дӀакхетадехьа и султаниг и кехат аьлла. فلما أخذ منه, тӀаккха цо и цуьнгара кехат хьаэцначул тӀаьхьа, оцу амирана тӀекхетта хьуна боху. وثب عليه ذلك الرجل على الفور بسكين وقتله. Урсца тӀекхетта вийна хьуна иза боху цо. Иштта шиӀа ву иза, шиӀи. 18-гӀа верг, ал-Амир Къасимуд-Давлати, Акъ Санкъар, Барсакъи олуш ву шуна. Вийна иза баха 520 шарахь, 520-чу шарахьа, ТӀаккха هجم عليه 11 نفرا. ТӀаккха 10-х сов саг тӀекхаьчна цунна من الباطنية في الجامع وهو يؤدي صلاة الجمعة فقتله. ТӀаккха ламаз деш хилла кхунна боху маьждигехь, жумуӀа ламаза, цул тӀаьхьа цара вен а вина кхунна иза боху. Иштта Ӏумар бин Хаттаб ма вийний, Абу Луълуъ Мажуси бохуш волчо, Абу Луълуъ Мажуси, иза тахана Иранехь цуьнан мавзолей йина, тӀаккха Ӏумар вийна волу де праздновать деш бу и нах. ТӀаккха 15-гӀа дерг. الأمير تاج الملوك Бури бин ТӀагӀтикин бохуш верг вийна шуна цара, 525-чу шарахь, 525 годехь, هجم عليه اثنان من الباطنية وحاولا قتله, ши батӀинит тӀелетта хилла цунна, шиит, вегӀийтина иза боху. لكنه برئ من جراحه فيما بعد, цул тӀаьхьа товелла и боху. ولكنه توفي, велла и цул тӀаьхьа, في السنة التي بعدها متأثرا, велла и цул тӀаьхьа оцу йина йолу човнашах асар хилла, بأحد تلك الجراحات, цхьайолу оцу човнашах асар хилла. 16-гӀа дерг. Ал-Амир Агъламиш бохуш ву гуш шуна боху хӀинца. 614 года вийна иза. 614-чу шарахь. قتله الباطنية غدرا. БатӀинича тешан баьхкина царна вийна иза боху. 18-гӀа дерг. Ал-Амир Шиабуддин ГӀури. Иза вийна шуна цара боху и амира. 602 года хиджри. قتله الباطنية غدرا وخوفا منه ومن بطشه. ТӀаккха вийна хьуна боху иза шиича батӀинича, тешан баьхкина царна, кхуьуьрш цуьнах, цуьнан ницкъах кхуьуьрш, шайна тӀехь хьаре дуй хьуна, шаьш хӀаллакдийр ду аьлла. 19-й хӀинца, 19 олу цунах. أمير من أمراء جلال الدين. Амир ву кхунна боху, من أمراء جلال الدين بن خوارزم الشاه. Джалалуддини амир ху, амир. Вийна га хӀинца. 624 года вийна. قتله الباطنية غدرا, тешан баьхкина царна вийна хьуна боху батӀинича. 20 хӀинца, 20-й. Ал-Амир Джанахьуд-Давлат ал-Хьусайн бохуш вийна шуна цара боху. 495 года. وثب عليه ثلاثة من الباطنية في الجامع بعد فراغه من أداء صلاة الجمعة وقتله. Рузба динчул тӀаьхьа кхаамо шиитто батӀинича тӀе а летта, маьждигехь вийна шуна иза боху. Иштта 21-гӀа ду, 21-й. Мила ву царах вийнарг? Амир Халаф бин МалаӀиб. وذلك سنة, муьлхачу шарахь вийна? 499 шарахь. БатӀинича вийна хьуна иза тешан баьхкина царна. ХӀинца 22-гӀа ду, 22-й амир. Шамсул Мулуки ИсмаӀил бин Бури вийна шуна цара 529 шарахь. БатӀинича вийна шуна иза тешан баьхкина царна. 23-й шарахь Амир Барсакъул Кабир бохуш ву, 490 шарахь. قتله الباطنية غدرا, иза тешан баьхкина царна оцу шиича батӀинича вийна хьуна. 24-й года Амир Сайфуддин, аху Алауддин ГӀури бохуш волчун ваша ву иза, амир. И вийна шуна 547 года. قتله الباطنية, 547-чу шарахь. БатӀинича тешан баьхкина царна вийна шуна иза юха шиича. 25-гӀа верг. Султан Дауд бин Сулайман Махьмуд бохуш ву. 538-чу шарахь, 538 года вийна шуна иза шиича тешан баьхкина царна. 26-гӀа верг Султан Биктамир вийна шуна цара боху, 589 годехь, 599-чу шарахь, 589 годехь. تقدم إليه وفد من الباطنية, делегация еана хилла шиича батӀиничех, في زي صوفي, суфийский духар доьхна, шаьш набожна нах бу, Далла муьтӀахь нах бу шаьш бохуш, цу гӀенахь билгал хилла-кх дуй, аскеташ дуй. ТӀаккха билгал хилла бохург ду, суфи духар бохург ду, тӀаккха роскошно духар дац, тӀедухара, лелара, даара, малара, тӀехаара, роскошах избегать деш хилла хьалхале суфиш дуй. وقدم إليه أحدهم قصته فأخذها. Шен дийцар дийца волавелла иза. وضربه بالسكين, цуьнан дийцар дуьйцушехь, урс Ӏоьттина, иштта بالسكين على الفور وقتله, сихонца урс Ӏоьттина вийна шуна цара боху, Султан Биктамир ву иза. 27-гӀа верг Султан Салахьуддин Айюби, Къудс хьадаьккхина гора хӀинца. Цуьнан тешнабехк бина цара, и маца бина цара цуьнан тешнабехк, 570 годехь Салахьуддин Айюби бохург ву иза, крестоносчигара Къудс хьадаьккхина. 570 годехь. ТӀаккха فقد حاولوا قتله داخل معسكر الجيش. Шен эскарийн база юй, база, военный база. Цигахь дуй хьуна тешнабехк а бина, вен гӀиртина уьш, لكنهم فشلوا, эшнашна уьш гӀуллакх ца хилла церан. 28-гӀа хӀинца. Султан Салахьуддин Айюбина юха а тешнабехк беш нападение йо цара, цхьа шо даьллачул тӀаьхьа юха а тешнабехк бо цара. 571 шарахь. حيث حاولوا قتله وهو محاصر لحلب، لكنهم فشلوا. ТӀаккха юха дуй хьуна حاولوا قتله. Вен гӀиртина уьш и баха. حاولوا، حيث حاولوا قتله. Вен гӀиртина уьш юха Салахьуддин Айюби. وهو محاصر, го бина бара-кх шуна цара. وهو محاصر, го бина хилла-кх لحلب. وهو محاصر لحلب، لكنهم فشلوا. ТӀаккха иза вара-кх баха го бина Хьалабана, لكنهم فشلوا, эшнашна уьш баха делахь. И вен гӀерташ тешнабехкана царна. ШолгӀа нападение йича хина эшна уьш. 29-гӀа хӀинца. Ан-Наиб Наср хан бин Арслан хан Мухьаммад. Цу Наиб Наср ханна тешнабехк бина цара 524 годе. قتله الباطني غدرا, вийна хьуна тешнабехкана царна шииташа, батӀиниташа. 30-й хӀинца. Ал-Мукъарриб ал-Джавхар سنة. ТӀаккха Мукъарриб ал-Джавхар бохуш верг. ТӀаккха 547 годе. تعرض إليه جماعة من الباطنية في زي نساء واستغثن به. ТӀаккха зударий дуй хьуна дугӀарш тӀе а доьгӀна, тешнабехк бан гӀерташ, вен гӀерташ хилла уьш Мукъарриб ал-Джавхар бохуш, 547 годе. ЖамаӀат хилла-кх батӀиниташха, зударий дугӀар а доьгӀна, тӀаккха вен гӀерташ. فوقف يسمع كلامه. ТӀаккха а зударий дехарна ладугӀуш муха хир вара, допустим, хьалаваьлла волу саг ду, я Ӏелам саг ду. فوثبوا عليه وقتله. ТӀе а кхетта вийна-кх шуна цара цӀеххьана дуьйхьа, тешнабехкана царна. ХӀинца 31-й. Абу Салихь бин Аджми. 573 годе. 573-чу шарахь. وثب عليه جماعة من الباطنية. ЖамаӀат батӀинитский тӀелетта-кх уьш маьждиг чохь في الجامع وقتله, вийна-кх шуна цара иза баха. Иштта أخو الأمير Къатада, أمير مكة. ТӀаккха амири ваша, тӀаккха Къатада олуш верг. Амири Маккира. Маккира амир вуй, цуьнан ваша Къатада. И вийна цара 608 годе. وثبوا عليه بمنى. Мина бохуш йолчу метте хьарамийн йолу Дала меттиг юй, хьаьж цӀа дуьйхьна, Макка, Мадина Дала хьарамийн ма ю, а цара тӀе а леташ цигахьа цӀий Ӏенадеш бусалба нах бойуш хӀумаш леладо цара. Цигахь дуьйхьна акхаро юй, акхаро. Животные даже эр ду-кх вай, дичча дуьйхьна ала гӀерташ ву со, иза а йийш йолуш яц шуна. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна, муха юьйр ю дуй хьуна, субханаллахӀ, муха юьйр ю животное Дала хьарам дина хилчахьа, кхузахь кхара хӀун ду, адамаш ду уьш бохуш бусалба нах ду. Царна бусалба нах ца хета, даже животное уровнехь хеташ бац уьш, и шиӀаш ду. ТӀаккха وثبوا عليه بمنى, Минахь тӀелетта хилла уьш оцу Къатадан, амир Маккара. أخو أمير قتادة أمير مكة. ТӀаккха оцу амир Макки вешин ду тӀелетта вийна цара иза Минахь. أيام الحج, хьаьж дечу хенахь, وقتلوه, вийна цара. أبو القاسم بن إمام الحرمين. Абул Къасим бохуш ву-кх. ТӀаккха Имамул Хьарамайн. И вийна хьуна цара боху, Имамул Хьарамайн. Представьте, дуй хьуна, Макка, Мадинати имам. 492 года вийна-кх цара хиджри. 492-чу шарахь. قتله الباطنية غدرا, тешнабехкана царна шиӀиташ, батӀиниташ вийна-кх шуна боху. 35-й век, аль-Факъихь, Ӏелам саг ву-кх хӀара, Абдул-Латиф. Абдул-Латиф бин Хаджинди, وذلك سنة, муьлхачу шарахь вийна цара, 523 шарахь, قتله الباطنية غدرا, тешнабехкана царна вийна-кх оцу шиӀиташ иза. 36-й век, 36-гӀа век. Аль-Факъихь Абул Махьасин Руяни бохуш верг вийна-кх шуна цара, и факъихь, Ӏелам саг. 502 года, 502-чу шарахь. ТӀаккха хьавийна батӀиниташ, шиӀиташ тешнабехкана царна. ТӀаккха аль-Къади, 37-й хӀинца, 37-гӀа век. Къади Абу ЯӀла, Мусаид Найсабури, вуьйцуш хаза хир ву-кх Ӏилма Ӏамийначарна. 499 года вийна-кх шуна боху шиӀиташ, батӀиниташа, بجامع أصبهان бохуш долу маьждигехьа оцу гӀалахь. ТӀаккха 38-й, Къади Ӏубайдуллахь бин Ӏали аль-Хатиби, юха къади, Ӏелам саг ву-кх иза. Вийна-кх шуна боху 502 шарахь. БатӀиниташа, шиӀиташа маьждигехьа, Ламаз деш вара и боху, жумуӀа ламаз. Аль-Къади СаӀид бин Ӏабдуррахьман Абул-Ӏала. И хӀинца и къади Ӏелам стаг вийна цара, 39-й верг. 502-й шарахь. قتلوا باطني يوم عيد الفطر بنيسابور. Ӏийд доьдучу хенахь, мархан Ӏийд дуй, не гӀурбан Ӏийд, мархан Ӏийд доьдучу хенахь, цу хенахь Аллаха дездин де ду и ша, цара дуй хьуна, ас Найсабур йо бохуш шахьрахьа вийна кхин къади СаӀид бин Ӏабдуррахьман Абу Ӏала бохуш. 40-й верг, 40 верг, 40 верг. Аль-Къади Абу СаӀд Мухьаммад бин Наср ХӀарави бохуш вийна шуна цара. 518 шарахь. هجم عليه قوم من الباطنية في جامع همذان. ТӀаккха шиӀиташа тӀелетта кхунна царна баха маьждигехь. Оцу Ӏелам стага. وقتلوه, вийна-кх цара иза баха. 41-й. Аль-ВаӀиз Абу ДжаӀфар бин Мушат. Аль-ВаӀиз мила ву? Хьехар деш верг, хьехам беш верг ву иза нахана. Абу ДжаӀфар бин Мушат бохуш верг. 498 шарахь. كان يدرس للناس في الجامع. Нахана маьждигехь хьоьхуш хилла стаг ву иза. Диканиг хьоьхуш верг ву шуна иза. ولما نزل من على كرسي, гӀанта тӀе охьаваьссинчу хенахь, وثب عليه باطني وقتله. ШиӀит тӀе а летта вийна шуна цо иза баха. 42-й верг, Аль-ВаӀиз Абу Музфир, тӀаккха Хаджнди, тӀаккха и вийна шуна баха 496 годехь. وكان يدرس للناس في الجامع. Иза а вара шуна боху хьоьхуш маьждигехь. ولما نزل من على كرسي, гӀанта тӀе охьаваьссинчул тӀаьхьа, وثب عليه, тӀелетта цуьнан, 42-й верг ву шуна, тӀелетта шиӀит, батӀинит вийна шуна цо иза. Иштта, баракаллаху фикум, источникаш мичара ю? Мухьаммад Хьамид Насир бохучун жайни чуьра: الجهاد والتجديد في القرن السادس الهجري، مكتبة الكوثر، الرياض. Жайна ду шуна. نقلا عن كتاب الدكتور علي الصلابي, цуьнан жайни чуьра ду шуна: دولة السلاجقة وبروز المشروع الإسلامي للمقاومة التغلغل الباطني وغزو الصليبي. الناشر مؤسسة اقرأ للنشر والتوزيع وترجمة القاهرة. Иштта оцу жайнаш чуьра ю шуна источникаш, баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.